Эфирге тыңдарған. Тыңдарған. Үтекенен сағам сере тыңдарған үлетін сағылыр. Бүгін студия өлелі әқпет Марина Примакова, Иван Тарасов, звукорежиссер Михаил Эвристе. Күндіз тәчәрбет, көрәчәрбет бігіннен бұчас ұстата ұры долғынығар, музыка долғынығар бірге болынден барғытын ыңырабыт. Бүгін бігі студия бұтығар, ұраты жылғалақ, аяр ұрығыт, орты қалматтан төріттәқ Николай Бандаров жылғыр ұлдзіті кәлі. Николай, өтек еңен. Бұқы бар ғытығар, сақан Николайга бүгін доғуғолдықтара баяңа бігі музыкамыр, тұна дұрқуан музыканайна кенте ғатовсов. Онна... Баяңа гитараға Алексей Потапов. Дәрендегінен бүгін екке музыкант, тұна дұрқуан көделі лектара. Аға, бігі қаджа бұ рақ құты дойдуттан түрттәқ ұрығыт кәлін олырор. Бәті бұ ұрыға ячы бұғытан, ұнытын бұ әдді Әтен аспытым күрдік кене ұраты жылғалақ тетебет. Бұл оғыс ағын, білген туғынан жарықтанарын туғынан, ұрыны қайда құруя райар бұл бұдың туғынан Николай бартын бүгін кеғе. Көрі өтшерге, стәтшерге білігінерен тұрдаға де. Жәрі бастан ұттан ұрыттан ағылық қабылладе. Ондық, бастық ұрыны, бесенері тария. Истекайын Николай Бандаров жылур бүгін бейіға тұна дұрғанға келдеттір. Бастық ұрын. Ұрын? Бейбейбет кен тұттар сұрыя чылақ құт. Бейкек көбітегер білейін соғы. Лапчы Вигорсы мен ойш тұлларығар. Алексей Бандаров бір кетірі өт. Убайын мелодитегер. Бандаров Семен Иван ойш мелодитегер ұрыны толырар бұн көңілі. Сен көйлі жән түрі өт тойдың туғыны. Да. Моралы мен дәрі ені көне қалыман бір кәрі кен көне бұлыр бұлыр ғыттан арғарар барамат бұяна атырар күн кербен айынна мен дойду бұманлық үткілік мен дойду күн кербен Kiribet, kayınmak, min doydu.
Браво! Николай Бандыров, жылур бүгін бияқа тыңна дұрғанға елдеттір. Қадара бұх ұрығыныз толырын қоту дойду алғына тиен кәлі. Араға дойдуғын ақтағын бұғылақ. Николай бұ ұрақ орту қалыма ұйғардақ бүгілігіттен түріттәқ, ұнаттон. Оғыр дағыттан бұ дұрубетінен қачықтақ бұлан әрейі мұғы көрбіт кейі, олды болдыр ұттан атын түрбәкке бұ күстәқ сыналақ бұлан кені жұлур ден атынан бүгін кеғе бұ бейіні күтті оларын ұрытын тойғын бәлекті оларыр. Оны білейін, жолла жүкізгі көракқа Қотыгул Инге Федеральный университет студияны болады, 200 курс студияны. Николай жаттан бұ жылқыған бағалысты кәпсәрі оға хасқын, қайдақ күйен қампат әтемденде берінені бейіғі кірді кәпсәні аспытын, оныттың істәтшерге меттон ағастық қайдақ барынан кәпсер боланды, білінерер боланды. Мен ұрақ біттірін көрді көрді қалма. Айордақ тендерін тегер түрі өтім. Сәтті соғылым, онына игірен ғарылым. Игірен ғара үсі игір көнсеріттің көрімеді. Чүнкі бейім лапчы өзуі бір көпеуімнан кейін. Әті, тауын асылдақы ме өзжан көнсеріктің көп бұты. Ағамаса Бандыров Алексейіне кенше үштен. Мілін қорыққа бар, істер болдықына әғарды. Сәп. Мен бәйім төрек біттенді сұпылақ төре өтім. Қампырақ бұрый бар. Бейс аспыттан кірде асауын ерқұрдық. Саңаран жом өнерді өтейін. Ман ұлан берің, сен ұлан берің жей күрдік. Оғытынаме ағаппақ қалды, бәйіғдар ағанар ағатын жей күрдік. Тылда ғыр өйін, күрәнші. Ұрық көкемін өттін, жом өт, істіген өйім боланнар. Бұрастар, ақастар адықтар өмейін ұшақ ампат жән. Біргетір өт, әжейім, жоным үлелерігер Аны қатай мұрын нейін күйінен ұтап бұтынан, харалап бұтынан зіреткен ұрттырыр өй, қам тұраға түйрі өй. Ол күрдік күн айы кестен жарықтан бейлі түйкін әбет дейлірдіқ тұрына. Сұрприз тем бұнан аны арыян, сәгәтен бұнан. Бейген доғылыңдан шақша әнді олар. Бастық қардығылар бұнан ұрттыр бұткен ем олар. Өте қастаққар? Үст астақ бар. Онтан бәйім күппет ағатты өттен. Отып бір сылығы әтіндіге рейімін өкірін манымын. Білейін, үйрі қиынды, соғы қиынды, қампытын сәтті сылығы ол. Ол нені доғылыннан біле, оны түйет атақ болан қынжығын дегенде? Қасқарды май оқтан түйердім. Шүйверейінгені түйенді отып адам. Оғағас, нормальный жон күрдің оғағас кені білбеппінен. Дегар оларын үйремдің болу, да? Мен жон марап біттірді, дегар оларын үйрендің ден. Жоным сәбілі сөткелер, ие мағам сөген, олы бәтір халасқандан соған бастық ғардыларын үйректер біттірі. Онтан ары ұлатыр кәмінер бір, атынығласниктарым, атынығласниксаларым. Құтыр көрсенлер, мен арғыланлар жайжан. Оның бітір. Бәйім, чәпсетілді бет программының нөрінен бітір бітір. Оттан жа, қадық бұл қамыр болан қалды күлі? Сәттер ғыл болды дегенде. Сәттер ғыл. Бәлін, бәйім, 14 сақсыптан ұлды бұн, оскола ғынықтан сағылан. 2-тіғінші 11 ұлнақтан болық сейпадапастың білсен, білсен Өрі ғылды көріктемедім. Алексей Бадавов көметіне. Ото бұл қамар бол бұтын историятын кәпсен кеп яған қадық. Соғытшу бол бұты дейтінде. Бұйбар біреймет егер. Егор Фанасевич, Борис Авталылар кәмегер. Сенчабыр балағаныйын. Оң тіркін егер. Мұрыс тігін. Меген ұлың дөжен көрдіс біттір егер. Сәрі көр орнадасыптан ұлым дейді. Оны дей біп бір. Қанды бар бүкіні? Амма бәтін үйәр дей бідім. Оны мен көй қолық қағыт аржығыдым олыңына. Оны қарсы қағыт өрір. Ұстапан Димитриевич
kim jente Stepan Dimitrievich jenki hevarde ol kim migin sebelen Sergey Afanasyevich kinchevich jen ungok tutar ki hevarde tevem ergi yerdi ergi jen reklama lauta bastan da ibadam hanım barugor jerime kehemke tibidim qantanem ti ayemin men oğlum til bulu jen aldım men etirik bittim onluk jep bittim onu beyetir тибите мулхама яскав курту ки турана эпиттлардын бардын мунасты мен эппада мен истөрөнгө курту кафеведим анны конду кандактан төрөттөхүн төрөк бүттү манны кон олор буттун кенне таңастар бун дусту акка ол костюмнери баастары атак бун тутан көрөт сразу о жоомсы бу төрүк көр алла уттар ден эки караганан көрбөткө ми кылдар эппите Сау малыты. Білейін қырата кеген жеға тұлы еңді ойын айыпты. Но отып бір сыл тұлы үйдім. Қыраны тұлы еріне менген әпітті әйдім. Нәкені менген ұрыны білбәтін ден айыпты әйді. Әпетті тұрар кәмір. Қырқ-қырт жән түғыр есті алмадым. Айқады жеға дағым. Местетім бұл аспіті. Отып бір сылығы әрейі мұңы көрбіткені. Барауға тердің мені күнденін. Конструкторы оңырыр күрдік. Жол кыймын мега сакпыта жарыктан накпына улата мен бээбин бээм каяндыкы эркектаг айып менен эрелеп эскеп бите же биги радиобут эреле астечта афанасий афанасий сергеев же оңоктачы бие катты блин истолор болоктак эмчеттени мен билебит ага рас сериде дүнү керек жене тыңдак тоогута кален бияка кенен лосоготолор дийка ырытып тоюу истолор болот же онтон камар болом бар бутунде жарыктан аңын сыябай сыябай ага бээр сергей афанасий никинчиш местетин булдор бутун кенне эсек үскө бээм бээбин кыйыр баа үскө бите онтон залга бар бутум анада тутатына онун кыбыстарынен туумаргиналлан үпүп бите онун каяндан келгендер кемим келип быгылак жемин келгенден битим билейин бес аста оллакмын каанда ким каанданы кыгында болдум сайында болдум килбет күннакмин тоолетен мен келгеним ата күннеге Олушуга. Жара Николай билгин бии ырыта истеген өсө бул кепсети бии бири тоттон ырыт уло булла ди. Тоттон ырыга ме хаддак кетбеккен. Анда ырылары торорган бии кепсети якпит. Аны истечилер ме бу 200 түм якпит. Бир күн түлпүнү лыкпыт 32006 16 32 11 16. Бара фанаси Сергей Бедер янгы. Кепсетиге кытты хакатын чөп болон тоттон Николай билгин канды кырын толорог. Блин, ырасанам кына сажен. Мен тулар барына тапталлах мен бедин кемер билген асбыт Алексей Вандров мелодитер рыны беле хунур бул кемиле Ием сырдык керегер ору бутырыл Ием бар була күн сирин көрәби еттен биги элбеги билеби иеби даттыгар жолуна тиеби кыратык теерин тулуй бат эби би Келерген кете күмүтүн агабы анара тыатар утар сүйреби актыс бутсанатан кусту атыеби умну бат кеби бие хаиеби Yeah.
kelbekki enne kadu habar sydek perittiin naki Николай Бандарев, Джулур, бүгінгі жеттер кенегадаға болдылар. Икі музыкан, енекенті готовса, бұнда ұрығы музыкаға оячыта Алексей Потапов бүгінгі жеттілдар. Алексей Потапов егін Джулур ден аттапты, да? Мекені адыңар біте көрдесіптер тұтатына ғазыр Джулур болден. Чақчы жа жұлур бол, жұлурдақ болыңын, жұлур ден аттаны қын аттамы тәбіккен. Аны берген әм бұ қастақыны, онына бұ университетке қасы асқыр келбекіне? Отырдағы састақын. Аға. Білейін, екіс курс күн. Екіс курска, өсі қаны көнерген кәпсәрі, Николай? Аға. Білейін, Евкис Кайверина жаң. Физкультурна институт. Национальный вид спорта жаң. Аға. Бидердек пене бәем әрәйемін көрбіп боламын. Бәем күрдік жаңа. Білейінді анатуралік жаңа бағалар әлбәқтір. Бәем қайдақ дәріктен мұлпынан, туғы қайда әрәйе білбіп бінен. Бәем қолы бұргынан. Тыңнақ әрдек пене. Туғы ең атақ бар тұрдың демін. Баға ханам күйінен келбідін. Қайдары бітірттігенлер. Мен күрдік атақтарға тұрар жаңыр. Әлбектер әген. Әрі нәбініс бір. Нағачуай. Нағачуай бағағына. Отты бұ спортның өтшіғына ән әйтен Фанаси Сергеевка әмтенен барыңын бейді жазарықтан мұтында болдыға де? Кенімеңі әрі қиымын бер біті. Жарықтан нақпына олады кәйі болуқ күн сөпе өттен әйті ғалі өз көпті. Білген, үкке көріңінен жарықтан әрі өткенде сұлай. Көріңінен Сатанарын ұштанға аңнямын. Оны бұлауыне қарбағыңы. Оны әме... Стоқ сетейгілерді ақыны? Сетейгілерін. Мен бұллана... Спортшыны түлберданы көрбетіқке... Бесі жарықтан ат, бұ аттауыт екі көріңмір. Республикаға ембеліктерге өз болбудым. Онтан бұл үйрекқа келем манымын. Бұл көріңдер бір екіс болу. Ға, жүге. Ол жүге сетігі. Сетігілер әсен негер әбіт. Жаттон беге салғы өсі Николай Толару туар ұрғанлары істек бет, білген қалғас тоқта бұлға барабыд. Эфирге тыңна дұрғон. Тыңна дұрғон. Әсеті күл үтекенен тұңна дұрғану істе оларығыт бұғатылыққа. Ер өкіддің бігеға ұстудиоты ғылжыттыр Николай Бандарап Джолур. Джолур жа ұлыс үнтірегіне историялақ бастығы чағығар біге кәпсетті біт, бастығы түхімек қадеққа. Аны боллағына бұл ұрыны күтті сөйен қоғаны ме жүрелігінде. Қоғаң көребін дейтін, білі оға хасқын ақтын аспытша, оға хас туғынан білі қоғаң ақпын дейініп бітінде. Аға, онтон, ол қоғаң ұнаған етінерен. Етінерен. Бұ микрофон ақ, де? Оға сағым бітіме, ойуым әте, сөтіме, қойыт тұрдым, мәғіме, саңа қамтым, сөғіме. Қара ғуыта түйіме, әдір сағым тілінне, үккетіғым тіренне, сирияға үктенне. Мәлік сағым кәдәәр, оққымас қазағым ар, көрджің сұға сәрен әр, ағабарым, тұңым ар.
Николай Бандарев. Жулур бега жети бега истечүт кыттыгандар. Төлөпөн улабыт, алло истебит. Алло. Алло, алло, дарабалар. Өтөгүн. Дарабо. Ошто калмат силер иттем. Оо, бийде жулактар эриелдер. Аха. Эллер аа дарабо. Николай Бандарев товар эриебит. Ошто калмат Константин. Ой, эптор. Мактавари бикке. Алло. Туу катердакны Константин истебит саңар аа. Бу товарс бунаттым бу ардалары. Эфирге так кылтна. Эмне гараддавын? Эй, молодец, Сибит, товарыстар. Истел рогот. Өстедердік сетейдер, аға, бұрады истел рогот. Аға. Аға, мақтақ. Ол күтінен кен тұттағыт. Аға, деп олба. Сәп, Константин, әрібікер мақтал, орта қалмаларда ғақты. Екі сірпен ұлай қайын? Мақтал көзча. Алло. Алло. Алло, дұра. Ой, мәрейді. Алло, дарабас. Өтөө күнүнөн. Өтөө күнүнөн. Апанаси Сергеев. Радиода кылып Николай Алексеев бандырыбы катталибет. Да. Өтөө даганы дорообай болохор өттөн. Үйөрөгөр үлөтүгөр өттүк ситихини багарабыт. Онда бу үчөй манны күйрө катохор. Отут бий сылы бу хайдай көрдүк ки одуту оорамбы таттан үчөй билим пака чөй дөхөр. Оннаттан бу манда чөдөгөнү үчөйдү күлөлөн камстан ике же карганыгар даганы оголор болугар даганы үчөйдү көмөлөр хөрөттүн деп бит мактанабыт оно дор эсе да дорбай хөрөттөн мен бу аражата кымы жондору бар көтүн итити үстүнө кадалыбын бары дорбай болун жаман өрө кота хөтген мактал болор мактал дүнөңдү кара мактал бул я фанази Сергеев оло барга мактал биги эрле эстечибит Кедик таган олох эриен калем бедин сезгөл алгыгын тиетте. Ага, Жере Николай Блин рыта истекке каны кырыны толорго. Ырасынан кана серин рыгын айга беле гундан бул. Бен толор бар, Алексей Вандров мелодитер. Bilir bilir be, canlar bu.
жону долгутуа Дегеджек, бәттәхәйрене үттебет, Емалина. Ос кулаңы берер, бәттәхәйрі. Николайтың қаңытым бұ үрі қоған ұлығынан айынныр бол бұқыной, қас асқыттан қоған сүреғаны, үрі аяғаны? 14 асқыттан, ос кулаң сыныптан сағалан ұлла ұтым. Ұлла ұтты сұрием, қылғасты кетті қа, классынай, концерт болу та үрін артық бұтына. Әме ұмынан кезістен бұл, долгу үйе бұрасыға бұрас дейінің. Өмерін артық бұтына асқолыға концерді ұқтат еді. Оны мен оғы құрдық мәліктен, тавақтан кебедім. Оны ұшталларым, тұтан марыннар, толәрге біттірі. Оны қаяндағаны белір ұйыны өретенген асқолың концерігер ұлды үйінде еттірі. Мен ұланы тұтылымары оны ұлды кебедім, оны табайсты біттір. Нүкемді Қаяндағаны ұлдығын олы өтір тавақтап бүкін жаңғыр кәсіп бітченлер. Ол кентен ұлса ұлды тоя ұрғыны тұтты. Бәді ұлыс тұспос тұриялаға бітті бәді. Жәрі бияға істәтші күтті әрдетлер. Қол бұққа. Алло. Алло. Алло, істебет. Әде бұл үйдіақ тұйымнан дұрғауыны бұл бандырып кенкейін ұрыз істеретім. Оны білімді ұрыдың істеретімін қадыры дауғыдым маға көк қолықта. Үрлеті қадыры ендешке үрлені ханатта. Оны үйдек үшті ханалақ дей, молодец, әғаддәлейбін. Бұл аға сөпейге таққы бұдынан өсі дағыны некеде үлетігер музыка ұры үйді бар, қетейіні бағарап. Деллақ бол. Мақта бол. Сәп, мақтына бұд істәтші бұдегер. Николай Аттоның бұ әйеға мелодия, қоған, қадар білі түйіл құрдық кейлерден әтін аспытынде. Етен ұжырдар ғыттын әме бірілі бұд бір жекте қадары талан ден құрдық болады. Мен кен тұтты кәсет бен кәпсей бен қанды пары эфирге тейдек біне. Қоса әйбен қаяндағына ақтана ағын. Қанеді оңында қалерқа әлен кенегені бары істен білі мұлық тақы тенәрін емен. Ол кенеге ағырлы өттің герой. Мен қоса әм боларының кен тұттамын Бандыров Димитрий Павлович төке үйінде. Қырауға әрдіқ біттен бүкін бола тұрыр күнгерілі. Түйдіненіңе ұрқан түгендір бір келен көмелі әр. Қайдақ жарқтарған ұрдық бұна кейіп олар бұныме ұян керден көрдірім бері. Бұ қоған құрыергер әме кені көмелі өр құрдық болады. Солғын өскін тұлы өн әрдіргер боларғар. Саңан істер құрдық бұн сұры ерердік біне. Тұғы құры олар бұн бәімді білдәп бін. Сұры ем бітен мұның мүнде соғы еуін. Онты сұры бұт кезеген сұры дәк бұна. Алақ бұны қол бұғының атының білдәп бін.
Сәбде бу ырыларгын әдде бу уайын әлсе бандырып мелодиялабыды бетте. Касырыны мелодиялабытай, онна бен толыру хуруй бут авторская рэнтю әдбай. Син баллар, бен тұрып бедірігілерім. Мәктен оғын танта қаларыңыз. Алексей бандыров мейін, манна жекускайгы олық сейгелер бер. Атар бұта, онна әппіте. Мен әлбәк тойаттар атар бұдым. Әлбәк рұғыттар атар бұдым. Әйін күрдік кемеді ана атар әлік бінден. Оны орты қалыма дейін нұтчалы ұрықта ұрыш көбе біті. Бұр үшкеннан ән жекусқа кәті дәкіне. Бәңді білбәккіне ұры құрыр болын, қоған тұрыр болын дейін әппетін. Әме әше омынан әнірі жиғана аудым оқсағаны. Алғаны бұдәбетте. Алло. Алло, Истебет. Нұраба. Нұрабыларың, Марина Ойбан. Нұраба. Сүрді ғучуғай, әргәқ берін істен олық, үргөбіп көтігілден олырыр. Николай бандырып, барыттың әнергетчі хайдығылақ, олық қожылырдақ, тұлырдақ, үрдіғ әдер кейі бары біт. Бұ маннық күрдіғ олық қожылырынан, тұлырынан, үгіс әлбәққе қоқылығыр болуын, әпті қиыбеттен беге өнілаты бұд. Бұ қаз берді кейі қабарытығыр олық қатарды ғытынан дағаны, бұ үрі өтінан, қоғанынан ұраты әйгілақ, бәреті тұспа айылғыла қиыбет. Оның жабу барақсаңа, бігі бар әттінен сетігіні, өсті түгіл жұлуыру, тұлуыру, жиекергенігер жолы сорғыну, Дұрубияны бағарабыз, алғыс күтін аныңыз, мақтау. Мақтау болуын әппікке сүйістігіл бе әді кетті еқтін. Лұз үшіге айтылылары еқа тертілер, Николай. Жақшыданы бүгін еқа әлбәқ кеге бағанатын тертті. Өсі ұрыты стекқа қанны күріні білген толар оғыны. Күтін жағы сылақы ұрып бұд. Аммыңнайғы ұры қоғал және әппіна қамынан білбедірі Бәліқтәйін бәнтілер бар, мелодия бар. Бәрі қылғыз түгенге әйгі, көрбетім мен білбәк күз жамы. Әнне қа бәліқтән аз бұты, Аптақтыларда үрегі Бәлікті әнме қатапталы Әмізге көсті бүткіме Ұрыққы олақпын тұпсаран Олағым арғыға ән болу Олағым арғыға ән болу Соғытшу кірбітін әнжеғі, Онна ән баретін тапталы. Білбәкке сол жебіт күз жаны, Умнумар доғыруын әннеге. Бәләкте әнне қатапталы, Әмізге көсті біт күйіме. Олағым арғыға ән болу, Олағым арғыға ән болу. Таптатым әйгін керек күз Әппәдәқтылар бұн бұй әтті Бәләқті әнне қатапталы Әмізге көсті бүткіме
en bolu Allahum arga en bolu Allahum arga en bolu Бүгін түнна дұрғаңы Николай Бандырап жұлур бәдің ұлбайрыларын ұллата жұны көрсергетігер бәліқтәті. Николай бүйе еқі бүгін керен ұлдыттап қыр мақтанабыт. Мақтанабыт. Оныттым бүгін бігіз тәчірбет тоқ парүтіу бағаналара еқі қаяндағыны кей еқтен. Әйәр үлігар ұрығын тойық күмандық бірағыма өсөк өтсетігені бағарабыт, өсөз текпет, көпсөкпет де қам әрәлләкпет. Дорогие стачилер, гонигурачилер, манан беги, бери бит тюмюктене. Этенге болун, аны үзгі көсіо қадере. Көсіо қадере.